Ӏакъидатус-салаф олуш Ӏакъидат жайна ду хӀара. Имам ас-Сабуничо яздина. 363-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу. Ткъа имам ас-Сабуни вай шафиӀи мазхӀабехь хилла ву. Иштта вай мазхӀабехь имам лоруш волу имам БайхӀакъис олу кхуьнан хьокъехь, кхуьнгара къамел ша далош: «حدثنا إمام المسلمين حقا». Баккъалла бусулбанех имам волу, «وشيخ الإسلام صدقا», бакъ волу шайхул-ислам волу Абу Ӏусман ас-Сабуничо дийцина тхуна олий. ХӀокху имам Сабунис боху кху шен Ӏакъидат жайнахь, АллахӀ хьокъехь ша дуьйцуш: «ويعتقد أصحاب الحديث», хьадис охӀлу тешаш бу хьуна, церан йолу Ӏакъидат, «ويشهدون», цара тоьшалла а до хьуна, «أن الله سبحانه», цӀена волу АллахӀ хилар, «فوق سبع سماواته على عرشه مستو». ВорхӀе стигал тӀехула долчу шен Ӏарш тӀехь дӀанисвелла. «كما نطق به كتابه», цуьнан жайно, Къуръано и ма-дийццара, «في قوله عز وجل», шен дашехь, олий, кхидӀа Къуръан чуьра аяташ охьадаладо, АллахӀ стигалахь хилар, Ӏарш тӀехь хилар дуьйцуш долу. Ӏабдул-ВаххӀаб ибн Таймият дуьнен чу а валале, 100 шераш хьалха хилла волу имам ас-Сабуничо.